Bidh sinn a' tòiseachadh ar seirbheis le bhith a' seinn chun cliù an Tighearna san 51mh Salm. Psalm 51, agus aig an seachdamh rann: Le h-isop dèan-sa mise glan, is bidh mi glan gu beachd. Dèan m' eabhlaid fòs mar sin gu mìn, is gile dhut na sneachd. Agus faodaidh sinn seinn còig earrannan bho an t-seachdamh rann, five verses. Gairmidh sinn air ainm an Tighearna. An Tì naomh agus uile-bheannaichte, tha sinne gar faicinn fhìn air madainn Sàbaid eile, as ùr dhar beatha cruinn còmhla ri chèile, chum bhith a' dèanamh adhradh do Dhia beò Israel, air nach fheum cadal no suain. Fear coimhead Israel a dh'oidhche 's a latha. Tha do aire agus a' faire air do shluagh fhèin is an t-saoghal a th' ann an seo, gu bhith gan treòrachadh 's gan stiùireadh gu ceart gu uair agus àm am bàis. 'S iomadh fiosrachadh a th' ann am beatha duine, bho bhreith gu bàs. Ach a dh'aindeoin gu dè na fiosrachaidhean a th' againn, Tha sinn a' creidsinn gu bheil na h-uile nithean a' dol a chomhobrachadh chum maith dhaibhsan aig a bheil gràdh do Dhia, eadhon dhaibhsan a ghairmeadh a rèir a rùin. Tha sinn taingeil gu bheil Dia comasach an-diugh air a bhith còmhla rinn far a bheil sinn, far a bheil an dithis no triùir air an cruinneachadh an ceann a chèile, gu bheil thu fhèin sa mheadhan a chum a bhith beannachadh. Gun robh thu a' dòrtadh a-nuas oirnn de do Spiorad an-diugh, agus gun robh an fhacal a th' ann an seo a' dol air feadh an t-saoghail, a chum a bhith air a bheannachadh do dh'anam-dhaoine air an latha an-diugh. Tha sinne fo fhiachan dhut fhèin airson dad fhoighidinn, agus airson an comas a th' agad gu bhith a' toirt maitheanas peacaidh. Co-ionnsaigh air an tèid sinn, 's ann agadsa a-mhàin tha briathran na beatha maireannaich. Gus gu bheil dhuinne slighe, 's teagaisg dhuinn na fìrinn, agus tha thu a' tairgsinn a' bheatha mhaireannaich. Agus air an adhbhar sin, tha adhbhar aoibhneas agus gàirdeachas nar n-anam, gu bheil Dia beò agus gu bheil e fìor, agus gu bheil e còmhla rinn gach àm a tha sinn a' cur feum air. Nach beannaich thu na tha tinn agus ìosal fo do làimh, na tha feumach ort an-diugh. Gun robh thu fhèin maille riutha far a bheil iad agus na suidheachaidhean a tha iad gam faighinn fhèin ann. Luchd-caoidh agus bròin maille ri chèile, bidh thusa còmhla riutha cuideachd. Gum biodh tart air ar n-anam bho an eallaire Dia, an eallaire Dia a tha beò, gu cuimhnichidh 's a nochdar meadhan na fianais Dhia na glòir. Bi fhèin a-nis a' beannachadh dhuinn, a dh'èigheach d'fhìrinn agus a seinn do chliù, gun robh do ghlòrachadh tro na h-uile nithean, mar a bhios sinn an-còmhnaidh maille ri chèile, ar n-Athair a tha air nèamh. Gur naomhaicheadh d' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, 's gun dèanadh do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinne do luchd-fiach, 's na leig sinn ann am buaireadh ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd, a' chumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Mas e sin toil an Tighearna, an ath Àbhaint bidh Aonghas Dòmhnallach air ceann na seirbheis an seo, anns a' Ghàidhlig. Agus bidh Sàcramaid Suipear an Tighearna air a fhrithealadh an seo air an treas latha dhen ath mhìos. Agus mas e sin toil an Tighearna, bidh an Urramach John Christie còmhla rinn an latha sin. Agus air an 10mh latha dhen ath mhìos, bidh Aonghas Dòmhnallach air ceann na seirbheis Gàidhlig agus Donnchadh Mitchell air ceann na seirbheis Bheurla. Ma tha neach sam bith ann a miannachadh fianais a dhèanamh an taobh Chrìosd, faodaidh iad sin a dhèanamh aithnichte dhomh no aon de na h-èildearan. Agus mar a tha sinn a' cuimhneachadh air luchd-tinneas, ma tha neach sam bith ag iarraidh dhol a shealltainn orra, no duine, neach sam bith san ospadal, no fios aig duine air càil mu dheidhinn, nan dèanadh iad sin aithnichte dhomh, bhithinn glè thoilichte. Bidh sinn an-còmhnaidh son na coitheanalan a tha bàn, 's e sin Anderson, Kelvingrove, Renfield, St Stephen, an Cathedral agus Sandyford Henderson. Tha food bank air cùl an eaglais mar a chì sibh. An eaglais fosgailte Dihaoine eadar 12:30 agus 2 uair feasgar. An gift appeal a-nis, £2,090. An Gaelic Playgroup a' coinneachadh sa mhadainn anns a' Lower Hall on Monday morning. Agus ma tha sailm no laoidh ag iarraidh a bhith air a chur dhan an t-seirbheis Ghàidhlig, tha mi a' smaoineachadh gu bheil leabhar anns an tea room an seo, faodaidh sibh bruidhinn ris a' chlàrc an seo. Agus ma tha neach sam bith le Gaelic supplements, nam faigheadh sibh sin gum faigh sinn air a chur còmhla ri Reverend Angus Morrison, a bheil sin uabhasach math. Blothill Parish Church, they have a St Andrew's Cèilidh night, and that's on Friday the 24th of November at 7:30. Agus ma tha neach sam bith ag iarraidh a dhol ann, faodaidh sibh pàigheadh sin aig an doras. 'S e sin na th' agamsa ri ainmeachadh. A' chiad leughadh an-diugh ann an Leabhar an Teis-meanaidh, aig an 7mh caibideil agus aig an 9mh rann. Book of Revelations, chapter 7, verse 9. An dèidh seo dh'amhairc mi, agus feuch, sluagh mòr, nach robh neach sam bith comasach air àireamh, de na h-uile chinnich agus treubhan agus sluagh agus theangannan, nan seasamh an làthair nan rìgh-charbh, agus an làthair an Uain, agus air an sgeadachadh le trusgan fada geala, agus pailm aca nan làmhan. Agus ghlaodh iad le guth àrd ag ràdh, Slàn dar Tighearna, a tha anns na shuidhe air an rìgh-chathair, agus don Uan. Agus sheas na h-aingil uile timcheall nan rìgh-charbh, agus nan seanairean, agus nan ceithir beò-chreutairean, agus thuit iad air an aghaidh an làthair nan rìgh-charbh, agus rinn iad adhradh do Dhia, ag ràdh, Amen. Moladh agus glòir agus gliceas agus buidheachas agus urram agus cumhachd agus neart gu robh dar Tighearna gu saoghal nan saoghal. Amen. Agus fhreagair aon de na seanairean ag ràdh rium, Cò iad sin a tha air an sgeadachadh le trusgan fada geala, agus cò às a thàinig iad? Agus thuirt mi riutha, A Thighearna, tha fhios agadsa. Agus thuirt e rium, Is iad seo iadsan a thàinig à àmhghar mòr, agus nigh iad an trusgain, agus rinn iad geal iad ann am fuil an Uain. Uime sin, tha iad an làthair rìgh-chathair Dhè, agus a' dèanamh adhradh dha a latha agus a dh'oidhche na theampall, agus a' gabhail an tì a tha na shuidhe air an rìgh-chathair còmhnaidh nam measg. Cha bhi acras orra tuilleadh, no tart nas mò, cha mhòr bhuaileas a' ghrian orra, no teas air bith. Oir beathachaidh an t-Uan a tha ann am meadhan na rìgh-chathrach iad, agus treòraichidh e iad gu beò-obraichean uisge, agus tiormaichidh Dia gach deur on sùilean. Amen. Faodaidh sinn a-nis a' togail an tabhartais. Nach beannaich thu dhuinne na tiodhlacaidhean a tha seo an-diugh, a chum feum d-adhbhair san t-saoghal a th' ann an seo. Gun robh thu fhèin dha-rìribh a' beannachadh sin dha gach anam a tha a' toirt seachad dha d-adhbhair san t-saoghal. Agus gum bi gach aon againn a' faicinn gur ann dhan an Tighearna a tha seo. Agus gur e seo làmh Dhè a' riaghladh anns na h-uile nithean. Bi cùramach a-nis dha gach aon anam againn an seo an-diugh. Agus bi fhèin soirbheach leinn le do ghràs agus le do thròcair, agus bidh a' gabhail ri na tìodhlacaidhean seo ann an ainm an Athar, a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Seinnidh sinn a-nis a' chaidh Cliù Dhè, anns an Leabhar Laoidh, anns an 17mh laoidh, number 17, two verses, two verses. There's four verses in it, so it's two we're singing. Right? Just the first two. Okay. Alleluia, cliù do Ìosa. An dàrna leughadh ann an Leabhar an Taisbeanaidh agus an aona caibideil thairis air an 20 aig an toiseach. Agus chunnaic mi nèamh nuadh agus talamh nuadh, oir chaidh an chiad nèamh agus an ciad talamh thairis, agus cha robh fairge ann nas motha. Agus chunnaic mise Eòin am baile naomh, Ierusalem nuadh, a' teachd a-nuas o Dhia à nèamh, air ullachadh mar bhean-bainnse, air a sgeadachadh a chomhair a fir. Agus chuala mi guth mòr à nèamh ag ràdh, Feuch, tha pàillean Dhè maille ri daoine, agus nì esan còmhnaidh maille riutha, agus bidh iadsan nan sluagh dha, agus bidh Dia fhèin maille riutha agus nan Dia dhaibh. Agus tiormaichidh Dia gach deighear on sùilean, agus cha bhi bàs ann nas motha, no bròn, no èigheach, agus cha bhi pian ann nas motha, oir chaidh na ciad nithean thairis." Agus thuirt an tì a bha na shuidhe air an rìgh-chathair, "Feuch, tha mi a' dèanamh nan uile nithean nuadh." Agus thuirt e rium, "Sgrìobh, oir tha na briathran seo fìreanach agus dìleas." Agus thuirt e rium, "Tha e dèant'. Is mise Alpha agus Omega, an toiseach agus a' chrìoch. Bheir mi dhàsan air a bheil tart de thobar uisge na beatha gu saor. Sealbhaichidh an tì a bheir buaidh na h-uile nithean, agus bidh mise am Dhia dhàsan, agus bidh esan na mhac dhòmhsa. Ach aig an dream sin a tha gealtach, tha mì-chreidmheach, agus gràineil, agus aig luchd-murt, agus striapachais, agus draoidheachd, agus iodhal-adhraidh, agus aig na h-uile bhreugairean, bidh an cuibhreann anns an loch a tha a' dearg-ghlasadh le teine agus pronnlas, nì às an dara bàs. Amen. Faodaidh sinn a-nis tionndadh son beagan ùine gu Leabhar an Taisbeanaidh. We'll now turn to Revelations chapter 7. Agus an 13mh rann. Agus fhreagair aon de na seanairean ag ràdh rium, "Ciod iad sin a tha air sgeadachadh le trusganan fada geala, agus cò às a thàinig iad?" Agus thuirt mi ris, "A Thighearna, tha fios agadsa." Agus thuirt e rium, "Is iad seo iadsan a thàinig à àmhghar mhòr, agus nigh iad an trusgan, agus rinn iad gealad ann am fuil an Uain." Tha e fìor gu bheil clann Dhè, agus gu sònraichte mun àm sa, bidh sinn a' cuimhneachadh air luchd-gràidh a chaidh dhachaigh a dh'ionnsaigh glòir agus gu bhith maille ri Crìosd. Agus tha mòran air an robh sinn eòlach air a dhol dhachaigh gu bhith maille ri Crìosd. Agus tha iad ann an trusganan fada geala. Agus tha e fìor gun tàinig iad tro àmhghar anns an t-saoghal a bh' ann seo. Agus tha e fìor gu bheil gu lìon fo trioblaid agus teinn aig an fhìrinn chòir, ach asta air fad nì Dia nan gràs an teisrigeadh fa dheòidh. Tha trioblaidean a' tighinn air daoine san t-saoghal gun iarraidh, agus tha trioblaidean a' tighinn nar beatha nach eil sinn a' miannachadh do dhuine sam bith eile a bharrachd. Agus bidh trioblaidean a' tighinn fo nithean a bhios sinn a' toirt oirnn fhìn, agus trioblaidean a' tighinn fo dhòighean nach bi sinn a' sùileachadh ris. Ach ge bith gu dè na trioblaidean a th' againn nar beatha, tha na nithean sin a' cabhrachadh dhan sluagh Dhè gum bi iad a' fàs ann an gràs agus ann an eòlas air an Tighearna Ìosa Crìosd. 'S tha na trioblaidean a tha sin a' toirt dhuinn foghlam anns an t-saoghal agus nar beatha. Agus tha e na dhòigh teagaisg aig an Tighearna a bhith a' toirt dhuinn na trioblaidean a th' ann sin nar beatha, agus tha buaidh agus beannachd an cois nan nithean sin, do bhrìgh 's gu bheil sinn a' creidsinn gu bheil na h-uile nithean a' dol a dh'obrachadh chum maith dhaibhsan aig a bheil gràdh do Dhia, agus dhaibhsan a dh'ainmich a rèir a rùin. Ach chan eil a h-uile duine aig a bheil àmhghar a' toirt gràdh do Dhia, tha cuid ag ràdh, "Carson a tha seo a' tighinn ormsa, carson a tha na fiosrachaidhean seo nam bheatha-sa?" Agus mar a chanas sinn, bidh iad a' fàs bitter. Bidh iad an-fhoiseil, cha bhi iad rèidh ri càil sam bith a bhith a' tighinn nam beatha. Is bidh iad a' coimhead ri daoine eile, is bidh iad a' smaoineachadh, tha iad a' seòladh tron an t-saoghal a th' ann an seo, gun càil a bhith a' tighinn orra, na freastal, na beatha, na càil. Is an dèidh sin, bidh thu ag ràdh, tha mo chopan-sa làn, 's tha e làn de dhuilgheadasan agus de dh'fhiosrachaidhean nam bheatha, tha e gam tharraing sìos agus nach eil mi faighinn air a dhol troimhe. Ach chan ann mar sin a bhios cùisean idir. Tha adhbhar aig an Tighearna airson a h-uile càil agus a bhith a' ceadachadh a h-uile càil nar beatha. 'S ann aigesan a-mhàin a tha buaidh air na nithean sin. 'S ann nuair a tha e a' fàgail an t-saoghail a th' ann an seo, a' dol an-diugh gu glòir. Agus tha e gu bhith maille ri Crìosd an sin. Agus rud a tha beannaichte mu thimcheall na nithean sin, gu bheil an uain a th' ann am meadhan an rìgh charbh, gu bhith gan beothachadh 's gan treòrachadh gu beò thobraichean uisge tro fhàla buan na sìorraidheachd. Tha e a' dol a shìobadh gach deoir o gach aghaidh. Agus ge bith gu dè na deòir a bh' aca san t-saoghal, cha bhi iad ann nas mò. Ge bith gu dè am pian no an nàire a bh' aca san t-saoghal, cha bhi ann nas mò. Tha Crìosd a' dol a thoirt air falbh a h-uile càil a th' ann an sin. 'S tha e gu bhith gam beothachadh agus gan treòrachadh gu beò thobraichean uisge tro fhàla buan na sìorraidheachd. Agus 's e nì beannaichte a th' ann an sin. Tha iad a' dol a dhèanamh seirbheis dha a dh'oidhche agus a latha na theampall. Agus nuair a chì sinne glòir an Uain a th' ann an seo, Uan Dhè a tha a' toirt air falbh peacaidh an t-saoghail, an ìobairt a thug e suas e fhèin air a' chrann air ar son-ne. Bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh saothair airson eòlas agus grèim a bhith againn air a' Chrìosd a th' ann an sin. Oir tha e a' dol gan còmhdachadh. Cha bhi acras no tart orra nas mò. Nì mò bhios feum aca air solas na grèine. Do bhrìgh agus gum bi an Tighearna na sholas sìorraidh dhaibh, agus thig crìoch air làithean am bròin. Mar a tha sinn san t-saoghal a th' ann an seo, sìor-ghluaisidh iad mar sin gun sgìos, a' dol o neart gu neart, gus an togar iad fa dheòidh ann an làthair Dhè nam feart. 'S ann dhìreach ag ràdh, tart air m' anam, an fheall air Dia, an fheall air an Dia a tha beò, o cuin a thig 's a nochdaidh mi ann am fianais Dhia na glòir. Agus a-rithist, tha an fhìrinn a' dèanamh soilleir dhuinn cuideachd gu lean maith agus tròcair rinn uile làithean ar beatha, agus gun còmhnaich sinn ann an taigh an Tighearna fad ar làithean. Agus 's e nì beannaichte a th' ann gur e beò-thobraichean uisge a th' ann an seo. Uisge na beatha. Agus an Uan a th' ann an sin gu bhith gar gràdhachadh agus tro fhàla buan na sìorraidheachd. Agus bidh daoine a' faighneachd a bheil sinn a' dol a dh'aithneachadh a chèile ann an glòir. Tha mise làn chreidsinn gu bheil. Mise làn chreidsinn gu bheil sinn a' dol a dh'aithneachadh a chèile. Agus bidh bochdainn ann, 's bidh mòran ann nach robh sùil againn a bhith ann, 's bidh mòran bha smaoineachadh a bha gu bhith ann 's nach bi ann. 'S e sin mar a tha cùisean. Agus tha daoine a' feuchainn ri iad fhèin a dhèanamh nas fheàrr na bhios daoine eile, toirt breith air daoine eile. Ach aig deireadh an latha, tha a h-uile duine againn a' dol a dh'fhaighinn ann tro Chrìosd. Chan ann airson dè cho math 's a tha sinn, no gu dè an nì a rinn sinn san t-saoghal a th' ann an seo, ach tha sinn a' dol a dh'fhaighinn a' ghlòir airson na rinn Crìosd air ar son. Agus gur fheàrr sinn a' guidhe maitheanas peacaidh agus a ghràdhaich sinn. Chan eil annainn ach peacaich bhochd san t-saoghal. 'S tha sinn a' dol a pheacachadh gach latha, ann an smuain, ann am facal agus ann an gnìomh. 'S ge bith gu dè bhios nar beatha, bidh peacadh gar sàrachadh gu latha ar bàis. Chan eil sinn gu bhith saor dheth idir. 'S ma tha sinne gu bhith smaoineachadh gu bheil sinn gu bhith nas fheàrr, 's a' fuireach gum bi sinn nas fheàrr, mus tog sinn fianais an taobh Chrìosd, cha thachair sin gu bràth. Oir 's e cogadh a th' ann an seo a tha a' leantainn a h-uile latha dham beatha. Agus a h-uile duine a tha a' togail fianais an taobh Chrìosd san t-saoghal, tha iad ga faighinn fhèin bochd cuideachd, agus truagh, agus anafaidh, agus peacach, agus ga faighinn fhèin neo-airidh. Neo-airidh air a dhol a shuidhe sìos aig bòrd an Tighearna. Chan e aidiachd sam bith a th' ann dhuinne, tha e an aidiachd a-mhàin ann an Crìosd, chan ann annainn fhìn. Bidh cuimhne agamsa, agus 's e seo aon rud a rinn làrach dhomsa bhon a bha mi a' coitheanal an seo, nuair a thàinig mi an toiseach, bha boireannach sa choitheanal an seo, agus cha robh eòlas sam bith agamsa air mòran a bhuineadh dhan choitheanal nuair a thàinig mi ann. Ach bhruidhinn i rium agus thuirt i gu robh i miannachadh fianais a thogail air taobh Chrìosd, an tigeadh i air ais, bha i a' dol a dh'fhalbh airson dìreach a' weekend. Agus chaidh i gorm dhachaigh. Agus cha d' fhuair mi an cothrom a-riamh an uair sin air fianais a dhèanamh air taobh Chrìosd anns an t-saoghal. Ach rinn i fianais ann a bhith ag innse gu robh i ag iarraidh sin a dhèanamh. 'S dh'fhàg e làrach mòr orm a' smaoineachadh air an rud a bha i ag ràdh rium. Bha dùil agamsa gur e luchd-àiteach a bh' innte, cha robh eòlas sam bith agam oirre, ach dìreach bha ceangal air choreigin agam rithe. Chan eil fhios agam dè bu choireach, ach uaireannan mar a bhios sinn a' ceangal ri daoine san t-saoghal, agus tha mise làn a' creidsinn gun deach i a-steach a ghlòir, cha leig sinn a leas a bhith a' togail fianais son a dhol a ghlòir. Chan e sin an rud a tha feumach idir, ach tha e feumail dhuinn fhìn gun dèan sinn fianais dha taobh Chrìosd anns an t-saoghal. Ach feumaidh sinn a bhith a' gabhail cothrom de latha chothrom agus latha na slàinte airson sin a dhèanamh anns an t-saoghal. Agus tha mise làn a' creidsinn gun cluinnich mi rithe ann an glòir fhathast. Agus 's e sin na beannachdan uaireannan a bhios sinne a' faighinn ann a bhith a' dèanamh fianais air taobh Chrìosd anns an t-saoghal. Agus tha e iongantach gu bheil buaidh agus cumhachd aig fuil Chrìosd gu bhith gar glanadh air falbh bho na nithean sin. Agus 's e rud math a th' ann a bhith a' smaoineachadh air na tha a' feitheamh oirnn ann an glòir. Nis, tha fios againn nach fhaic sùil, agus nach cuala cluais, nach tàinig ann an cridhe duine na nithean a dh'ullaich Dia dhaibhsan aig am bheil gràdh dha. Bha Ònaidh Saint Columba, The Journey of Saint Columba, seo na briathran a sgrìobh e: "Be thou a bright flame before me, be thou a guiding star above me, be thou a smooth path below me, today, tonight, and forever." Agus 's e sin rud a threòraicheas sinne gu ceart gu uair agus àm ar bàis. Gun robh Dia a' beannachadh na smuaintean sin còmhla ri chèile. Amen. Seinnidh sinn a-nis às an t-Salm number 34. Psalm number 34, and we'll sing four verses from verse 7. Thadhail Dè campachadh mun ranntan eagalaidh, ga fhuasgladh is gan teasairginn on trioblaidibh gu lèir. O blaisidh agus faic thu seo, gur maith 's gur milis Dia, am fear sin is beannaichte gu beachd, a dhearbas às an triath. Tighearna Ìosa Crìosd, gun robh gràdh Dhè an Athar, co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh maille rinn uile, mar seo a-mach agus gu bràth.